akhou huayneyna, kaniw lunghlaicna, kaniw tuang simei taanv khou rui guang dat re thei, kaniw rui huayneymei ai rui tingkauh thangc rui chulou puni. Kumna kaniw paap guay kuaklouna kaniw tuang kandih tigaylou dat puni. Nthanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw diam ta kha kalum khou thuanc ku the. Damhmei Ravguangc, nai bammei puat guay, nai bammei tuang kandih country guay hei, Nagamei kandih hei Ravguangc nang tuang e. Maansei khatna tuang sini ram mak khe, nang khou huayney pwkhou, lunghlaicna huayney pwkhou, lungning nthanna huayney pwkhou nang rui na dawlou puni. Aniu tuang kandih ling tei nang rui tiilou puni the twmei aniu lwm the. Zaeng khou rui nang hu khou guang kaduaina bammei khuay nang tuang gospel lat hei neih kha kanaina sini, duina sini aniu share sw lana, sw nimei ganv khou aniu lungning ta nang rui kathamlou pw tho. Aniu tuang panty kabamv kaganv guayna baan selou the, Ringhpouc Jisu zaeng khou rui. Amen. Indiamei ti hei Nagamei rui nthau pat lana athung bam tina neih khatna sini gaeng dat ni tuang mak khe. Israelmei nunc rui na Babylon kandihmei ti hei, Egyptmei ti hei athung bam tina gaengmei tuang mak khe twna taw hei kumna sa pi tuang e, mi tuang background hei. Mi kiu thu huayney mak na di the. Khou e, aniu meic gaymei, huayney pwkhou Ravguangc rui na suai mak nga tiilou puni the. Aniu tuang kandih ta aniu khang tiilou dat puni the tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na sei hei aniu huayney ra pumei ganv khou, aniu lunghlaicna huayney pwkhou, aniu tuang paap guay hei kalauna huayney pwkhou suai mak nga Ravguangc rui na dawlou puni the, chulou puni the twmei tei lwm gaymei tei nai the. Kumna sa kamei kumna Jeremia 33 tuang 3 hei Ravguangc tuang phone number the tu e. Jeremia 3 tuang 3 hei, ata kau o, kum e thei ai rui dawlou puni. Nangniw thay zat zan makmei charynmei ngaksak sangmei lam akhat ai rui nangniw khou delou puni. Ravguangc rui na charynmei tuang taanv tei talou puni the. Kata kau tho twna kum sa the. Kakhou guang tho, kata kau tho, dawlou puni the. Kamei rui na nangniw thay zat zan makmei tuang khat talou puni the. Asei e the Ravguangc rui talou nimei kiu. Aniu rana thu athung bam ta tina gaengmei tuang mak khe, Indiamei tuang rimei hei zumei ta kum chaki, Nagamei katinna bam sani rih ngam puni, aniu huayney e thei. Nagamei nunc tei hei pingmei hei ntaimei rui na khat sani ping bam tuang mak ki, aniu huayneymei tei hei kaniw ping e ta. Kaniw ni church guay khou huayney bam ram tho twna kaniw sa bammei ni. Kaniw rui na ning kungmei kiu huayneymei ta na di the. Aniu Nagamei tei hei khatmei ganv khou, kaniw ni church kathuic khou huayneyna bam the twna kum kaniw sana bammei ni. Aniu ni guay mbaanv pumc swna thu ntaimei ta athung bam tina kumna ka thei, Indiamei tuang sipai ta kathung bam tina neih khatna sini aniu lou taw dat ni tuang ram mak khe. Aniu tuang kandih hei Ravguangc rui tiilou the. Kum zat ki aniu tuang kandih hei ningtha swna kumna lou ngam mak khe. Meic rammei bangc khou rana bammei tuang the. Mi hei aniu huayney pwkhou, aniu Ravguangc khou guang pwkhou, aniu paap kalauna aniu lunghlaicna guang pwkhou, aniu kandih hei tigaylou puni the, gay thau puni the twna kum sa e. Khiu kheng hei ni Ravguangc tuang ni the tu e. Mi tuang singbut guay ni Ravguangc tuang ni the. Dui thuak guay ni, thingbang guay ni, thauh guay ni, Ravguangc tuang rana di the, khiu kheng guay hei twmei hei. Aniu Psalm khou, Proverb khou kumna hyloumei ta aniu how e. Kumpui zaeng khou rui na Ravguangc tuang de, mi hei aniu tuang ni ram mak ge, maansei khatna tuang sini ram mak ge, Ravguangc tuang ni the. Nai bammei tuang puat guay hei Ravguangc tuang de. Kumna aniu Nagamei tuang kandih hei sa kamei kum aniu tuang ni ram mak khe, kum zat ki aniu nac nunc tuang ni the twna kum sa e. Thaymei nunc rui aniu tuang ram mak khe, mi hei swzin swzau nuh mak ge, mi hei zuanc zin zuanc zau nuh mak ge, mi hei meic rammei khang tiilou nuh mak ge, kum zat ki aniu nac nunc tuang the, aniu nac nunc khang aniu rui na huayney lana kaniw khang tiilou ni tuang the, laa pat lana huayney lana aniu rui laa pat lana aniu nac nunc khang tiilou ni tuang the. Sa aniu kin khou aniu rui na kadaw chamei gayliangmei tuang ganv tei laa taw lana, aniu Nagamei guay kariu e tha di kam kha gay puni. Aniu pupouc nunc guay rui ni salou the, Nagamei guay guang tu puni twna kum sana bammei tei machunmei rigunmei tei naina bammei atau hei thena, aniu huayney ranvna huayney ra ni tuang ni the, mikdui kaina huayney khang ta Ravguangc ruina salou the. Aniu sa e, aniu tuang kandih khang huayney ranvna huayney ni the, tangkhung kaina huayney ni the, aniu tuang panty guay ka gualana lunghlaic lana guang ni the, kumpu khou na ra aniu tuang ravsuai daulou puni the. Kumna aniu Delhi khou bammei ganv khou Independence Day kummei, kumna thei Republic Day kummei hei tazumei nunc ni Christian gay nga rap ding cho, Delhi khou ni aniu Nagamei suang sini gayna Christian na nai de. Rau e na tu mansei gaylang demei zaeng khou rui katinna de na sa pila de. Christian gay nganv ra nai, kaniw hei ta kum bo tiki, kaniw kandih tei ningthuk nga sw ding e de. Americamei ni sw chuyna sw e, kaniw tuang kandih tei chakhwang swna, kaniw kandih khang huayneyloumei tuang ganv hei kumna louna swna bammei tei aniu the. Kandih khang aniu huayney kai ni the. Kumna ai rui ni, atuang principle ni hei di the, aniu tuang leaders nunc guay khang huayneyloumei, nsun rau nimei phaan tei huayneyloumei nthukmei di the. Aniu tuang DC khang huayneylou ni de, aniu tuang ward tuang chairman nunc guay khang huayneylou ni de, aniu tuang Chief Minister Biren khang ni huayney ni de, Modi khang ni aniu huayney ni de. Huayneyloumei aniu thau the, huayney ni de, kaniw lat piu o na ni kum sa ding cho. Roman, New Testament khou tei ni, Roman chapter 13 tuang verse 1, 2 khou tei ni, Ravguangc rui na tiilou pi tuang de, Biren hei ni tiilou pi tuang de, Modi hei ni tiilou pi tuang de, aniu tuang ward tuang chairman guay ni Ravguangc rui tiilou pi tuang de, kaniw lat piu ni de, kaniw khang huayneylou ni the. Kumna ai rui ni lwm e, aniu tuang building chairman khang aniu huayneylou the, kakhang Ravguangc rui ningting tiilou the, kamei samei tei aniu piu the, kumna taanv tuang khe na se. Aniu huayney mak ge the thu, kanlan ni piu mak khe, piu ni piu ni tuang ra mak khe twmei the. Kummei zaeng khou rui aniu tuang leaders khang huayneylou ni the, kum kaniw lan ni piu ni the. Mi the Ravguangc rui na kahawmei thu, mi hei nchumhmei the. Kum ti zaeng khou rui na, tau sa kamei tei kumna, mi rammei thu Christian dai thaumei nunc guay thu, katuang katuang kandih ta nzian lungsuna sachuyna sw ding e se. Kumna Republic Day kummei, 15 August kummei sini observe sachuyna sw ding e. Christianmei nunc de ki kaniw tuang church sw tei sachuyna sw tuang the. Tazuanmei nunc ni de, Americamei nunc ni de, kaniw tuang country ta tei ningthuk nga sw e na. Aniu Nagamei nunc thu kummei tuang hei ravmei ding the twna ning the. Kummei zaeng khou rui aniu ni ningtha swna kummei tuang kandih kium phang pumei ganv khou, mi rammei rui na sw bammei suang sini sachui ranvna sw ngam puni the twmei tuang lwm gaymei tei ni nai the. Asei twmei tuang tingmik hei nthuk liangmei tingmik the. Thuan hei thu decision la nimei tuang tingmik, meetingmei tuang tingmik tei di the. Kummei zaeng khou rui aniu niamh kai lana huayney pwkhou, aniu lunghlaicna huayney pwkhou, kamei rui na aniu tuang kandih hei tigaylou puni the, tiilou puni the twna kum sa e. Khou e, samimeipu rui sa e, atang khaloumei hei tingpuk kandih damhmei ringhpouc khou rui guang e. Aniu tang khalou nimei hei baih khou maek khe. Zingbot guay thangc tei ni zauc ku bam sini, kabam baih khou aniu tang khalou nimei tuang bam tei phu sini phu pat dat ni tuang the. Kummei chaki tingpuk kandih damcloumei Ravguangc khou na di the aniu guang khang a. Kamei rui kasiamhlou pi tuang de, Indiamei kandih ni kasiamhlou e, Nagamei kandih ni kasiamhlou pi tuang de. Kakhou na di the aniu guang nimei kha. Kakhou hei nai the, suai mak nga tiilou puni the. Kumna New Testament khou ni sa e, Ravguangc lat khou, nai o, tii puni, phu o, laatow puni, kaikham chau o, laalou puni. Matthew 7 tuang 7 khou hei thu meic gaymei by heart swna bam tuang the. Latrik thay makmei mphauh hei by heart sw tuang de. Apu ni by heart swna taloumei bam guay khou Matthew 7 tuang 7 khou kum sa the, kamei pou bam zan mak ge na ni, Bible ni pou pat thay mak ge, ABC ni thay mak ge, sariu sara ni thay mak ge ki. Matthew 7 tuang 7 khou tei phak pare the how the, khoutei nai o tiilou puni, Ravguangc thu kum sa ding ki, aniu nai ni ni the, phu ni ni the, nchau ni ni the, kummei the, suai mak nga Ravguangc ni tiilou puni the, aniu nai tei mak nga the. Kummei zaeng khou rui sa hei, katingmei galiangmei tuang, nthuk liangmei tuang tingmei khou e, aniu nai e the thu, nang khou nai tina nrui tiilou ni tuang ram mak ge tu e, ntian nai tina ntauh tiilou ni tuang ram mak ge twna aniu tuang leaders nunc guay rui ni sana bammei tei the. Kumna sa hei Ravguangc rui na tiilou puni the. Twmei aniu lwm tho, lwmmei thei kamei ruina tiilou puni the. Nangniw akhou bammei thei, khatnina alat nangniw khou bammei thei, nangniw nei ni nimei nei o, nangniw khang talou puni. Ravguangc ruina talou puni the tu e, nei ni nimei nei tho tu e. Sa aniu kandihmei khang nei ni the, baihmei khang ram mak khe. Kage nai rammei, nthuk liangmei tau duinamei ganv khou e, kumna nei puni the. Aniu kabam ba ba khou thu barom phau ni nei ni the twna ni kum sa bam ning e. Leader padeih panguhlou nana kum zar ki aniu thu sa hei duina khwan sini lungning gutna huay nai e tha, suai mak nga Ravguangc ruina dawlou puni the twmei tuang machun gaymei ti nai the. Kumna sa na ram mak khe, aniu tuang kandih khang e Ravguangc ruina thu thay the nang ta, takumhmei maansei cho twmei tang mak nga huay nai bam o se. Reymei Thessalonica 5 tuang 17. Ravguangc rui nang lungning ta ni thay thena, kamei hei huayney ling bam nimei pu e, huayney ling lang nimei pu e twmei ni, kummei pui e twmei ni thay bam tuang the. Aniu huayney ling a huayney ni the. Hei tei suai mak nga Ravguangc rui ndauhlou ru ma. Aniu huayney nimei tei ni thay the. Aniu huayney mak khou rui sini aniu huayneymei tei ndauhlou the tu e. Kummei tei thu nang lungning khou tei nai the twmei kumna salou nimei tuang e. Aniu Nagamei hei haymei nunc rui na saloumei hei, Nagamei hei 1.98 millions people hei kumna nai bam the tu e. Kumna Nagaland khou tei thu tribe 16 hei nai bam the. Kumna tau Nagamei hei 1952 to 63 khou tei hei mphauhlungc khou tei sa ke the, kaniw rui na count swmei ganv khou laengnei daw hei maansei thei kan tuang ni the twna hylou bam e. Thaymei nunc rui mi nchumh ni la ni aniu thu thay mak ge kum zat ki maansei ni aniu pupouc nunc guay ni kapanty ta kan the. Apu laumei ni num tat lana kumna tau thu kamei ni bam mak khe kum zat ki arammei tau bammei guay ni aniu pupouc nunc guay num tat palana thei kanmei nunc guay tei ningtow bam khwang e twna ning e. Hei zumei kaniw tuang panty tei luailou kan tuang the. Sai hei aniu khang kaniw ho tat palana khou, thingbang ding khou, chakhaeng ding khou, ryanra ryanriuna kumna kaniw thu tat lana thei kan the. Kum zat ki aniu thu dungc lana huayney lana bam khang charap twmei ganv hei nang khang khou Ravguangc rui na tiilou the. Mi khou ni aniu lung gunna huayney khang kage na kaniw tuang thau tei kaniw taanc suina talou the aniu pupouc nunc guay. Kumna nsai thu aniu tuang thau ni aniu rui ni taanc suina talou khang kage nai the. Kumna aniu huayney pu khou, lung gutna huayney pu khou suai mak nga ngam puni the. Kumna Esther rui na ni samei tei, ai tat puni the guang daeng khou kumlana, ai amaan e the ni amaan the, thei e the ni thei the, kumna aniu tuang kandih khang kiu ai tat palana huayney ni the twna samei lat tei, R H Raising rui na ni convener ni tau tok ta kei bammei tuang khou Nagamei biak thangc convener sw bam pu rui ni sa thena, thei ni ring ni thay mak khe, akhang ni huayneylou tho, ai ni kumna ta kei ni zauc ni the twna kum sa bam the. Kummei zaeng khou rui na aniu ni huayneymei thu aniu thau di the. Lung gunna huayney suina huayneylou khou, kum pu khou Ravguangc rui na charynmei tandaihmei ngaksak sakmei tuang taanv tei kamei rui talou puni the twmei kumna lwm e. Kumlana Thuingaleng Muivah twna sa bammei hei General Secretary aniu tuang leader the. Kumna kazuk khou hei mphang khang twmei hei aniu meic gaymei machunmei the. Kumna meic gaymei chwn chamv lung chamvmei thei Ravguangc rui na suai mak aniu tuang ravsuai ta daulou puni the twmei ani lwm the. Kumna aniu maansei tau gaysi na ni guang bam the. Hei aniu rui na huayney rap pu khou Ravguangc rui na suai mak daulou rap puni the twmei ani lwm the. Huayney ranvna huayney nin the, aniu lung gutna huayney nin the, sei di the. Kaganv katinna bam sini mi ganv hei nthukmei ganv e. Aniu taw nac nunc guay khang huayneymei ganv the. Kumna ke the nang ai rui na aniu nac nunc puanc patlou bam mani gaengmei tuang ni mak khe. Mikdui kaina huayney ni ni the tu e, Ravguangc Bumaengh rui hei salou tuang ni the. Hei zaeng mikdui kaina huayney ranvna huayney tho kummei the. Suai mak nga Ravguangc rui na tiilou puni the, daulou puni the, aniu tuang ravsuai daulou puni the tu e. Kummei zaeng khou rui aram Emmanuel members Nagamei kaguayna ta ningna khe. Aniu arammei lang a kiu sini lung gunna huayney rap the. Suai mak nga Ravguangc rui daulou puni the. Ravguangc rui meic gaymei khou siamloumei sw di.